Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu Bobonaro oan atu identifika potensialidade lokál hodi dezenvolve molok simu governasaun lokál. Iha kinta semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu sira halo vizita ofisiál ba munisípiu Bobonaro, hodi haree besik servisu munisipál nian, husi rezultadu avaliasaun ba kondisaun mínima ne'ebé antes ne'e governu halo. Durante vizita ne'e, governante sira mós rona ideia no preokupasaun husi entidade oioin ligadu ho progresu no dezafiu sira iha munisípiu Bobonaro. Ho nune'e, iha okaziaun ne'e, xefe governu husu ba Bobonaro oan hotu atu identifika potensialidade lokál hodi dezenvolve molok simu governasaun lokál. Ita sosa hotu de'it mak buat mai husi liur, osan bá hotu liur. Ita prodús buat barak, ai-fuan barak. Ida-ne'e ba setór privadu. Ne'e mós ba imi. Iha estrutura autoridade munisipál, ne'ebé sei sai governu lokál, dudu daudaun sira. Lae. Ita sosa buat hotu-hotu. Buat ne'ebé ita prodús. Tanba ida-ne'e, haree buat hotu-hotu, ho maluk sira, veteranu sira, maluk sira, intelektuais sira, hamutuk, imi hamutuk, haree took, ita-nia potensiál iha ne'ebé, hodi dudu joven sira halo buat ruma. Estadu sei ajuda. Iha obrigasaun atu ajuda. Hotu-hotu, buka koñese didi'ak potensiál Bobonaro nian. Iha área saida de'it. Imi mak sei kaer ukun. Xefe governu mós husu ba setór privadu iha munisípiu Bobonaro atu haka'as an hodi partisipa iha dezenvolvimentu nasaun. Tanba konstrusaun nasaun la'ós Estadu. Estadu loke dalan, loke oportunidades. Setór privadu Timor nian maka tenke buka haka'as an partisipa iha dezenvolvimentu ida-ne'e. Prezidente Autoridade deklara perante Primeiru-Ministru, munisípiu Bobonaro prontu ona atu simu podér lokál ne'ebé governu sentrál sei implementa iha tinan 2027. Rezultadu ba avaliasaun kondisaun mínima ami sei entrega iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia liman. Ba atensaun tomak, ha'u, em nome de povu Bobonaro, ho hakarak an tebes ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão atu bele fó ona governu lokál mai iha munisípiu Bobonaro, hahú kedan husi ha'u ba to'o povu ki'ik, espera katak Bobonaro preparadu ona atu simu governu lokál iha munisípiu Bobonaro. Rekorda katak tuir lei númeru 3/2016, kona-ba podér lokál no desentralizasaun administrativa, ho nia objetivu prinsipál sira maka hametin demokrasia lokál, povu bele partisipa direta iha tomada desizaun sira, hasa'e efisiénsia servisu públiku, promove dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál, munisípiu bele planeia dezenvolvimentu tuir realidade rasik, hamenus sentralizasaun iha kapitál, no aumenta transparénsia no responsabilidade. Munisípiu Bobonaro iha postu administrativu neen, suku 50, aldeia 193, ho totál populasaun besik 133.000, mai husi uma-kain besik 30.000. Ekipa kobertura, GMN.